Hi guys, welcome back to my channel. Nabonchauvin chibai. Tuni kho hi sei diu hile, balance YouTube ma akikat ji e ti thu ahin. Mi khenkhat in ahin dong uvin. Hichun balance akikat ji e ti ho hi YouTube hin balance amo kat lou ahi. Kikat jong kikat ji lou ahi. Ahile, iti dan a kikat ji e ti thei u ham ti ho hi. Chule, abana isei kit diu chule, eima video eiman kikivet ti chungchang hi isei diu ahin. Achaina gei na ven lang. Chule, hiche ka channel a hi amasapen nahi le lungset in subscribe, chule bell icon khu me in lang, notification khu all in koi in, chutile video kahin sem kit teng amu masapen nahi ding ahi e. Chu chungchon a iga sei kit diu chu ahile, video ho hi eiho nam mite dinga hi, ahelou lai ho dinga YouTube ma hi hin kisem ji, hin hahsa tah hin kisem ji ahi chun subscribe le bell icon vang khu ga tat jap mo hita o. Chuteng le tun ga sei tau hite. Balance iti kikat ji ham ti ho hi, balance hi akikat ji lou ahin. Akikat ji lou chu avet dan khenkhat in athah ho ahi teng kihe ji lou ahin. Hichun ihet ji lou jeh uva chu last 28 days a bou show ahi ji jeh chun abona khu agoma kimu ji lou ahin. Hia chu abona agoma mu theina ding dan chu itobang ham ti hi isei diu ahin. YouTube ma amasapen in ga lut u hiten. Hichen ga lut leu hen, chua hin Ginsang Media a hin ga lut ning katin kei. Chu jou teng le YouTube Studio anoi lang hi ve leu chun, chulai hi ga click u hitin. Chu hi click jou teng ule, tin show ahung hitan. Achung lang jet lang hi ve leu chun, last 28 days atin. 28 days sunga bou income ho bou chu avetsah hen lai hin. Ahile hiche lai hin balance hi show ding jong jachat um tah ahi vanga chu kahin show ahi. Hiche lai hin ve leu chun chua hin last 28 days a hi 1.67 dollar um in chua hin. Chua hin 1.67 dollar um in hiche lai tah hin na click ding ahi. Hiche lai hin na click nga ahile, hiti hin hung um kit in tin estimated revenue 1.67. Hiche lai don tah hi na click kit ding ahi. Na click jou teng le achung lang hi ve leu chun last 28 days akiti kit in. Last 28 days lai hin na click nga ahile, hiche jou teng le hin nangman anoi hin che kit in lang lifetime kiti lai hi click le chun, lifetime kiti lai hin na click nga ahile chua hi total income chu hiche lai anoi lang hin ve leu chun namu jeng ding ahi. Hitia chu ivet diu ahin, avet ding dan chu iga sei u ahin. Tua hi khat ga sei kit u hitin, eima channel mama eiman kikivet kiti khat ga sei ing kate. Eima channel chu eiman ikivetna monetization che channel mama chu ilutna, a video ho chu iclick nga ads ho khu ivetna ahile invalid click hi ding ahi chu khu. Invalid click nga achi ahile na AdSense account jong chu hung bon ding, sum income imacha nanei lou ding. Hichun nangman navet nom bong a ahi ahile, example a phone dang ham khat na, channel chu ma kona, example a na channel min chu search nabol ding, search bar a khu search nabol ding. Chuteng le channel min ahilou a ahijongle na video title a chu search nabol a, na video chu ahung doh teng le navet thei ahi. Hichu navetna ahile ipi phachom ding ham tia, search bar a khu search nabol bol teng le, search nabol a, nahol a, navet ji teng le chun, hiche hi min aha vet nom a, min aha hol e tia YouTube hin ahin recommend ding ahi. Ahin recommend teng le video chu mi tampin jong amu thei ahi. Hia chu search bar a khu search bol a ivetna ahile phone dang a kona apha e ti chu toh iga sei u ahi. Ajole eima channel monetization che channel a chu ikivet kha le invalid click hi ding, na che nangma AdSense hung bon ding ahi ti thu chomcha isei u ahin. Hichun video hi YouTube related ho, ahiloule YouTube tips ho, chuteng le het dia poimo tampi hichea technical video ho kahin upload jing ding ahi chun, loi le pai ho technical video ve nom ho share eina bolpeh uvin ti hi kahin seidoh nom ahi jeh le kakipah e, chan chu hihen, nabonchauvin advance in kum thah chibai.